Pamiarsa, panglimbakan Bali pinaka genah tetujon pariwisata internasional, kakantenang mawasana majeng para pangusaha muda. Parindikan puniki kacihnayang saking kawentenan usaha kuliner, busana miwah usaha sane lianan saking para pangusaha muda. Ketua Apindo Bali Nengah Nurlaba nyobiahang Bali pinaka genah tetujon wisata sane mawasana nangiang para angga usaha muda antuk nglimbakang produk lokal. Akeh pangusaha muda sane makarya ring usaha kerajinan tangan, kuliner, miwah usaha sane lianan. Makudang pamargin punika sampun ngawit kalimbakang ring Kota Denpasar, Kabupaten Badung miwah Gianyar. Tiosan ring kawentenan pasar lokal Bali, produk pangusaha muda punika taler kantos ngranjing ring nasional. Punika pinaka cihna, produk pangusaha lokal madue daya saing antuk ngarepin panglimbak jaman. Sajeroning kawentenan wirausaha muda ring Bali, taler pinaka motivasi majeng para yowana sane lianan. Padahal kalau boleh dibilang, kita di Bali ini adalah merupakan ajang bisnis yang begitu besar. Kalau boleh dibilang sampai tingkat internasional. Tetapi kalau saya lihat sekarang, ini para pemuda ataupun anak-anak yang milenial, ya, sudah berani dan mau menjajaki daripada dunia usaha. Pamidabdab antuk nangiang pangusaha muda, Nengah Nurlaba mapangarsa majeng perguruan tinggi mangda medalang mahasiswa antuk jiwa kewirausahaan. Kawentenan ruang inkubator bisnis ring sajeroning kampus kajantenang mawasana becik, malarapan taler ring teknologi informasi, ritatkala ngamargiang pemasaran miwah bisnis online, sane ngawinang para lulusan pinaka pangusaha muda. Pemerintah Provinsi Bali taler kaaptiang sida nyokong sajeroning permodalan, produk miwah pemasaran majeng pangusaha muda mangda sida nglimbakang perekonomian ring Bali. Suparyana, Bali TV.